President William Ruto nĩwavũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake na oyu mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kwa kĩla ũkũweta ta wamũvetangie ovisinĩ kumana na ũthũkũmi mũthũku, ũlũsani na kũvathũla isio imwe sya nthĩ ya Kenya, vala ĩngĩ wamũweta Gachagua ta wavutiwe ta DO nũndũ wa kũng'ea lĩu wa ũtethyo. Aineena kavinda kala wanyaĩĩkya silingi milioni 63 kwĩ amũika 2,520 kauntinĩ ya Mandera na Wajir, ungu wa walan'yo wa Nyota, Ruto nĩwawetaa kana kĩla kĩsio kya Kenya nĩkyaĩlĩte kũkwata maendeeo vate kũvathũlwa. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineenea kũya kauntinĩ ya Mandera, kavinda ka kũkĩlya amũika kwĩsĩla walan'yo wa Nyota, mũsumbĩ nĩwamũvũthĩĩsya ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, aimũweta ta mũtongoi mũlũsani na mũvetangie ũtongoinĩ wake kumana na kũya mbesa sya lĩu wa ũtethyo vamwe na ũtongoi wa kũvathũla isio imwe. Nilisikia watu wengine hapo, wengine nimewafukuza kazi kwa sababu ya kuzembea na kwa sababu ya incompetence. Wengine wamefukuzwa kwa sababu waliiba pesa ya relief. Wengine walifukuzwa kwa sababu ya kuiba mahindi ya watu ambao wako na njaa. Wengine walifukuzwa kwa mambo yao ya ufisadi. Ati sasa wameenda kusanyana pale, ati wanajaribu kunipatia lecture. Mimi nataka niwaambie nyinyi, wachaneni na hii maneno, hamuelewi, hamuna akili ya kutosha kufikiria vile hawa vijana wanaweza kusomeshwa, wanaweza kupangwa na ajira na wanaweza kupangwa na biashara. Kavindanĩ kau, mũsumbĩ nĩwaendeea na kũtetea walan'yo wa kũkĩlya mũika wa Nyota, aivũthĩĩsya atongoi ma ngalĩko ya ũlei, na mũno ũla wa DCP Rigathi Gachagua kwa kũvinga walan'yo ũũ, ayasya kana maina ũseo kwa amũika. The characters who are lecturing us that coming to participate in this program of the young people of Kenya is a waste of time. I want to tell them, na mimi nasema nikiwa hapa Mandera, mimi nimefika hapa Mandera leo mapema. Kwanza niliamka 5 in the morning today because I had to come to Mandera. Why? Because program ya vijana wa Kenya sio program rahisi na sio program ya kuchezea karata. Program ya vijana ya Kenya is the single most consequential and important program any nation can undertake. Ĩngĩ, mũsumbĩ nĩwongela na kwasya kana ĩlembeta ĩĩ ya ĩũlũ ya Kenya ĩtiwa ĩtina kĩ-maendeeo, ayasya kana vai kĩsio o na kĩmwe kĩũtiwa ĩtina maendeeonĩ ma selekalĩ. For a long time, vijana wetu walikuwa katika kiwango ya A or B. Ndio mnasikia viongozi wengine wanajaribu kusema ati rais anapoteza wakati kwenda program ya Nyota, ati rais amepoteza wakati kuja Mandera program ya Nyota, kwa sababu mentality yao ni ya zamani. Wanafikiria ya kwamba vijana wetu bado wako A or B. Tunataka tuwaambie vijana wetu sasa wako kwa agenda. In fact, agenda number one. Nake mũnini wake Profesa Kithure Kindiki aimũkathĩa Mũsumbĩ William Ruto kwa kwĩanany'a isio syonthe kĩ-maendeeo, ũvathũkanu na selekalĩ ingĩ mbĩtu ila kũweta ta inavathũla isio imwe sya Kenya. Ni katika serikali yako ndio tumepata nchi yetu ikiwa na usawa. Hapo nyuma kulikuwa na matatizo ya ubaguzi, lakini tangu ukuwe rais, ile mfumo ilikuwa inabagua wananchi wa Northern Kenya ya mambo ya kupata vitambulisho na passport, ulitoa hiyo ubaguzi. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi.